Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 6 tarík Marc 2025, bicíbbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Filistini bazu finná Ruáingga duizonoré Mondu cóorot gereftari goijjíl de ítara nofar hóbor femiliye. Bangladecót ar motteyó manúic ókkolóre kúni gorá cúru goijjé kemot. Tháilenor zobinor uore din din Bormár decítta ókkol góler hoi elan Tháilenor hókumotor. Militari zimmadar Min Aung Hlaingor sófor Racia. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu elahattún Ruáingga duizonoré Filistini bouthar loiyóre bazu finné hoiyóre Mog bagir torfóttun gereftari goijjé dé Ruáingga íinor aijjó foijjonto hóbor nofadde yíanoré femilir torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana januarir 26 taríkor hálotor máze Mog bagiye kobza gorí aijjó foijjonto nizor foribar, nizor bafma ókkolé cántir toror loiyóre fuzzé ínor hóbor nofadde yíanolla perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana Folistinor bouthar loiyóre bazu finné dé Ruáingga íinoré honó husúri sára dóriyóre Mog bagir iccá mozin Mog bagiye Ruáingga íinoré háñze félaiyé dé yíanoré yó perecanir sáte Arkanottún elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana Folistinor bazu íin Bangladecór bazarottún Mondu elahat giyé. E Mondu elahar bazaror máze besakina gorédde mastor Zubair hóde eggúaré yó Mog bagir torfóttun dóri lizaiyóre becá-becí zulúm gorí íbar hóboró nofadde yíanoré foribaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana ehónor thaimor máze Arkan raijjor bútore Mogor bouthar baade ar honó zator honó decór bouthar dekédde óile ekcén loi zaibou hoiyóre yó Mog bagiye Ruáingga ókkolóre yó dómki ókkol diyóre aiccíl dé yó assé. Yían óiye dé AEN riport. Bangladec Kos Bazar Ruáingga rifuji kemp 20 hóde yíanor blok 32ór hédmazi zibár nam Muhámmod Nur asé, yíaguaré Marcor 4 tarík raitor 9:30 bazedde thaimor máze hátiyari dhaái uggúaye mari félaiyé dé yíanoré kempottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana Romzan Córifor ruzaré lakíyoré tarabi forittóu giyé dé thaimor máze tarabi fori wafes nizor góror máze aái zagói dé thaimor máze hátiyari dhaái uggúar torfóttun Ruáinggar hédmazi íbaré hámla gorí mari félaiyé dé buliyóre yó kempottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana kempor máze maramari nogoríbolla buliyóre Ruáinggar hátiyari dhaái beggún ettefak óiye hoilé yó ehónor thaimor máze Allar rahámotor macór máze foijjonto zodi kempot maramari óiyoré aiyé dé óile keéngorí kemp cánti óibo dé yían buzá zar hoiyóre kempor murubbi ókkolé báfasinta ókkoló goríyoré aiyé dé yó assé. Yían óiye dé kemp riport. Tháilen hóde dec yíanor máze din din Bormár decítta ókkol tara Mowong góledde yíanoré Tháilenor hóbor uddúa fulicor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana Tháilenor zobinor uore din din Bormár decítta ókkol foóñsedde éçe bútore 5 tarík uddúa 4 taríkor hálotor máze yó 30 zon foijjonto Bormár decíttare Tháilenor hókumotor torfóttun aththúaththá sára lot faiyé dé yíanoré yó Tháilenor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana tara Mowong Tháilenot góledde ítararé Tháilenor kanun loiyóre ekcén loi zaibou buliyóre yó Tháilenor fulicor torfóttunó elan gorí aiccé. Yían óiye dé Tháilen riport. Bormár decór militari zimmadar Min Aung Hlaing 4 tarík Marc 2025or hálotor máze Raciyar zobinor uore sófor ói aiccé dé yíanoré Min Aung Hlaingor hotá hoiyá zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana Raciyar president Putin loiyóre yó Raciyar raza razdánor máze boiçókot mocra gorí aiccé dé íbar máze militari zimmadaror fúañti hár thaimor máze Racia táki zaibou de yiánoré duniyan decór wada mozin habosonna óiyoré aiccé de yiánoré yó kessú Raciar hóboror mazé yó lekáleki ókkol gorí aiyér de yiánor fúañtiyana militari zimadar Min Aung Hlaingoré Arjentinar kuçóttun dóri zaibou hoiyé de ítalla bóliyoré Raciar mazé sófor óiyoré Raciar presidentottún kessú buddí loiyóre decót ar motta aiyóre decór ókkolor uore zulúm goríbolla bóliyoré kucíc gorédde yián dahá zar hoiyóre yó Bormar decítta ókkole yó báfa sinta ókkol goríyoré aiccé. Yián óiye de Western News Report. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.